Чӑваш Енпе Тутарстана тӗрлӗ проект ҫеҫ мар, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ те ҫыхӑнтарать. Ҫӗнӗ ҫырулӑх никӗслевҫи шӑпах Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче анлӑ уявлама палӑртаҫҫӗ. Ун ҫинчен тӗплӗнрех паян Тутар Республикинчи вӗрентӳпе ӑслӑлӑх министерствинче йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ, халӑха ҫырулӑх парнеленӗ, пӗрремӗш чӑваш букварьне кун ҫути кӑтартнӑ Иван Яковлев ӗҫӗ-хӗлне халӑх асрах тытать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, Тутарстанра та, Чӑваш Енре те, Чӗмпӗр облаҫӗнче те кӑҫал вун-вун мероприяти ирттерме палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах Иван Яковлев ҫуралнӑ ака уйӑхӗ форум-фестивальпе пуян пулӗ. Шӑпах ун чухне Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнче йӗркелекен ӑсталӑхпа практика конференцийӗ, тӑван чӗлхене вӗрентекенсен «Пӗрлӗхре вӑй» форум, Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ, Туслӑх хӗлхемӗ республика фестивальне тата ытти уява ирттерес тӗллевлӗ. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫ-пуҫа 30 пин ытла ҫынна явӑҫтармалла. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн тӑван тӑрӑхӗнче йӑлана кӗнӗ Яковлев вулавӗсем иртӗҫ. Сӑвар хаҫат редакцийӗнче тӑрӑшакансем вара Иван Яковлевичӑн халалне тата хайлавӗсене чи лайӑх вулакансен конкурсне йӗркелеҫҫӗ. Тӗрлӗ мероприятисем, мастер-классем вӗрентекенсем валли иртеҫҫӗ. Шкул ачисем пирӗн республика конкурсӗсене активлӑ хутшӑнаҫҫӗ чӑвашла ҫырсах. Ҫулталӑкӗпех Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен ҫырса тӑратпӑр. Конкурссен уҫатпӑр чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем валли, шкул ачисем валли. Теччӗ районӗнче, Кӑнна Кушкинче Апрелӗн 24-мӗшӗнче иртет наукӑпа практика конференцийӗ. Унта икӗ республика та хутшӑнать, Ульяновск облаҫӗнчен те килеҫҫӗ. Тутар Республикинче Иван Яковлев пуҫарнӑ ӗҫе хисеплесе малалла тӑсаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне унти 87 шкулта тата 52 ача пахчинче чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесене туянма та тӑтӑшах регион хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Аталаннӑ проектсем пур. Ҫамрӑк ачасем валли тӑватпӑр. Вот. И тӗрлӗ ялти шкулсене эпир ҫитсе ҫав проектсем ҫитересшӗн. Пирӗн шанчӑк вӑл чӑваш шкулӗсене упраса хӑварас шухӑш пур. Ҫав шкулсене мӗнле те пулин упрас енӗпе паянхи кун эпир министерствӑпа питӗ тачӑ ӗҫлетпӗр. Тӗл пулура Чӑваш тата Тутар Республикисен вӗрентӳ министерствин ертӳҫисем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, калаҫса татӑлнине ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Хусан хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Рыдков.